Tuáñra Kuran Córif loi añí hondilla gorí uçí zaic, ma sudar fuain. Tuáñrar mar de sudi, añí uçí dahái tuáñrare Kuran Córif. Eçé besenir fuain. Gor, bekkúne gor. Tuáñrar Kuran Córif ore añí hondilla gorí uçí zaic, hálar fua hálain. Kiyór no sudanir fuain? Kiyór no? Kiyór no hoidde? No kela, ma kela. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottu dua, hás gorí onorar muúntu aigiyói bicí emergency onorar ekkán hóbor hoiyum buli ore acá gorír. Toi fura Rohingya zati no, fura Muslim zedún niki Muslim asé, inor uore ekkán kétab gorí ore ham goijjé de Malaysiar mazé uggwá manúic. Te ibar babote kessú hotá hoiyum buli acá gorí, lamottú aró kessú uggwá Bangladecor hestaniya bái, ibá kessú hotá hoibo, Arkanor bútoror kessú faille hoiyum incállah. Te ar kessú yián to añárar Iliyas bodda hotá hoiyé, sai hoddúr zai fari incállah. Hotá lamba no goríbolla cesta gorí. Hóbor hoibar agottú yián óilde bicí zoruri hóbor. Tóile kiyólla hoitó gile añára edúkkun musolman dec zedún así beggúne duk faidde, kiyólla hoitó gile añárar Islamor dórmo basaibólla gorídde. Héçe zodi Kuranor uore de héndilla uggwá bái onorar muúntu loi aiccí. Malaysiar mazé táke, itar nam óilde Korim. Ite yar age yó mottó Allaré galali goijjíl. Nauzubillah. Te yar mottó ki hoitó saádde, iín ekkána gorí fúno onora, Malaysiar mazé zedún Rohingya zati, baf báiyain, maa bóinain, alem háfez zedún murubbi ókkol asó, iín gar keñc bóñr fam fam ói zagói de héndilla hotá fua ite hoói aiyér, ite fua óilde Kiyottor elakar enkor. Te nauzubillah, onora hotá fúnile onora buzí faribá. Agottú hóbor hoibar agottú yián barí gorí ekkána gorí hotá fúni bolo. Yián fura Malaysiar mazé zedún Rohingya asó, te hás gorí itare ite foóila cúrur mazé galali goijjíl, Allaré híyan maf de félaiye, derela terela diyóre yar mottó goijjé, ite onniyai goijjé, ite añárar dórmore onniyai gorédde, ite kaferor hátare giyé goi, ite already tar mukór hotá zuban fúno. Yián foóila number one, age hóbor hoibar agottú no. Onó bái ende bec hon no buzíba, perecani no óiba, age hotá gán fúni sóo itar. Malaysiat asé de murubbi ókkol. Hái tuáñrare. Uçí, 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 saiba né tuáñra? Ma sudar fuain, tuáñrar mar de sudi tuáñrar. Hálar fua hála, ógile Mogor date zaimbo, noóile Mogor date zaimbo, sudanir fuain ebarot. Goró. Bekkúne hóbor gorí barot, ma sudar fuain. Goró. Tuáñrar Kuran Córif loi añí hondilla gorí uçí zaic, ma sudar fuain. Tuáñrar mar de sudi, añí uçí dahái tuáñrare Kuran Córif. Eçé besenir fuain. Gor, bekkúne gor. Tuáñrar Kuran Córif ore añí hondilla gorí uçí zaic, hálar fua hálain. Kiyór no sudanir fuain? Kiyór no? Kiyór no hoidde? No kela, ma kela, señla sodde né? E hálar fua hálain, ma kela sodde. Tuáñrar bafaindore, tuáñrar bafaindore tuáñra mana gorí no faros? Ma sudar fuain. Há? Tuáñrar bafaindore tuáñra mana gorí no faros? 370, 380 zon manúic asó no? No, añí dórmottú zaiyum goi no. Ebar dórmottú zaiyum goi no. Tuáñrar musolman inor zala añí dórmottú zaiyum goi no. Tuáñrar zala añí bodac gorí no fari. Wallah, billah, tillah, dórmottú zaiyum goi no. Ehón uçím saiba né Kuran Córif ore? Toi báiyain, Rohingyar community ziín asé, iín onora fúinno, te itar hotá onora fúni faijjó, beca beci cúkuriya gorír no. Te itar hálot héndilla niya, tuáñra ya Rohingya zatiye itare ki goríba de, ki no goríba de, iín tuáñrar uore befar. Añárattú te hoó, ziín hoór híin añára hoilé, añára dase betelat fori zaiyum. Kiyólla, Islamor dórmo loi baza de hotá hoón mani, iín fura ummar Muslim zedún asé, beggúnor gar uore foijjé. Tóile moómikká tuáñra ocántir mazé foribá, iín honíkiye zodi molare buzái de zodi gile tuáñra Rohingya uddá hári no faribá. Rohingyar uore uddá bonnai, bonnam, tuáñrar uore nam hosra fiçi uore uri zaibo. Yíanolla tuáñra zeite ze elakat asé taré dóri ore cúndor gorí, zeikká gorá uore ikká gorí ore sorkarore gosá de bolo. Eddúr boi zani de no. Duniyar mazé deikkó na Rohingya goitte goitte ar hoçé uddá giyé goi. Kuran Córif ore uri félai, iín héen goddé. Tui zatottú zari zagói, Kuran Córif kiyólla uri beça. Enka adab kaida maincór fua beçaiya. Buzí faijjó né óra? Bat sinos, ho sinos, óra beçi sinos, beggún sinos, dórmo loi than rani dor, mollar galali zare gorí zeilla gorí gorbó sina. Ar oinno maincé galali no goré ni. Te galali goille toratori to Kuranot te zaga foré, dórmot kiyólla zaga foré. Tor dera anari, anari ókkol. Ham goródde ham no óra. Cúkuriya báiyain, hóbor hoibar agottú yián tuáñrare speaker di de, hóboror agottú yián foóila ek lombor hóbor yián. Dusára lomboror mazé uggúa Bangladecór bái, Bangladecór héstaniya bái, no? Ki bái? Bangladecót uggúa héstaniya, Bangladecór uggúa báiye, tuáñra Ruáingga zati Bangladecór kemot asó de ítararé, fura Ruáingga zatire ki hoitó sadde, ki buzáito sadde bái ibáye, ibár hotágun fúniyóre cúndor gorí, engori ímmikká neçi neçi báfiyóre, muúmikká soógoi. Bái íbattú hoó foredde né ki tuáñra Ruáinggattú neeliyóre hoó foredde? Hotá fúnola. No? Hotá fúnile buzí faribá. Ei TikTok hodún kúli bazi ól dórmo yó basi no farer, iman ó basite no der. Buzí faijjó né? Galali goríbo na, tuáñra ekzonore ekzone mone hoilé neço goi, ekzonore ekzone félo goi. Tuáñra Kuran loi gala tana tana dibar uçé. Háiccor fuain háicca ókkol. Górot diye hamot no uçé. Tóile báiyain, Bangladecór héstaniya báiyor hotágan fúno no. Añáttu fúniyóre gar keñ cúdda óigiyoi no. Hotá hoiyé de ekkán fúddonto lorasora nái diye. Beggún cótottú cótor bar kúle ba óre óre beggún. 110, 120 héddure giyé bái ibár hotá. Buzí faijjó né? Fúnola. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tó Ruáingga bái bádar ól, onora keén asón? Añí uggúa estaniyo fua, tó añí muslim hísabe onorar uddecce duiyar hotá hoibálla aiccí. Hotágan óilde Barma already 80% loi félaiyé. Tó onora ke sai roiyon, onora tó muslim, yián tó onorar dec. Onora no loiyéne ítara ke loito? Onora sai no táki, ere telfalor bacá no tákiyéne, onora deccán loibálla cesta gorón na. Ei hoóñtte 2 kezi, 1 kezi dhail, sini, tel, ei sei dibo, iínor uzu no sai, Allar uzu sai, nizor deccánot, nizor deccánot zaibar cesta gorón na, baf dadar deccánot zaibar cesta gorón na. Hoóñtte bidec zaiyum, Amerika zaiyum, settle óiyum, iín no sai. Onorattú yó tó decót añárar Bangladecór moto, añárar moto gór, bari, gari, gura, bek kissú accíl. Te ehón ke telfalor sáni táka forer onorattú, oksijen no fade eçe ke táka forer. Cúdu onora lokko thík no gorón de yíanolla. Onora lokko óilde honnán, añára decót baire zaiyum, oi Australia, Amerika, ei sei, bibinno zagat zaibar, mani, dukko hosto solon. Deccán loibar cesta no gorón kintu. Deccán loibálla cesta gorón. Ei ze añí iyátti aiyí, Bormar hasat. Eto boro boro project onora eçe asé hoilde fúnilam. Erimma boro boro gasór gurat boiyéne adda maittam de bura, burattú yó tó zuan ói aái zaito buli hoór batace. Erimma mani, foribec bála accíl. E zagat thíke onora eçe oksijen no fade zagat tákitan telfalor sánit. Ei telfalor sánit no táki, Allar uzu sai, nizor fottiyánor uzu sai, bóbiccotor uzu sai. Onora deccán loibálla cesta gorón. Onora zehón dec loibálla zaiban, añára ó añárar modde onek bái bádar asé, onorar fúañti zuk dibálla, dec loibálla. Kiyólla? Cúdu Allar uzu sai, Allar uzu sai onorar fúañti zaibálla. Oneke sai roiye, sai roiye, cúdu onorar fúañti zaibálla. Toi hotágan kintu añí hoóidde kintu onora matát baire no loiban, yián kintu kúb guruttofurno hotá. Kiyólla, onora zodi ar zibon eçe táki zon goi, onorar fuain sáindor bóbiccot nái. Onorar fuain sáindor bóbiccot nái. Kiyólla, onorar dec, baf dadar dec, Barma, Arkan, yíanot zaibar cesta gorón onora. Toi ar bicéc kissú hoitó no sai, onora añálla dua goríban, añára onorálla dua gorír, onora deccán loibar cesta gorón, Mog bagire no diyon, onora loibar cesta gorón. Toi ar beci kissú no hoir, nariye takbir hoi cúru goríban, Allahu Akbar hoi céc goríban. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, ji, ó bái, tuáñra dilor bútottu dóinnobad, cúkuriya. Añárattu hoó foredde hotá one hoiyó de, yián mazé Bangladecór bái, onore beca beci salute añáttu bútottu. Dilor bútottu onore cúkuriya, Allah taala onore endilla hókkor hotá hoibólla, endilla hók zahér batel forók gorí dibólla, Allah ye onore toufik di de, yián mazé onore beca beci cúkuriya gorír. Alhamdulillah. Ji, Rohingya zati baf báiyain, e Rohingya zati baf báiyain, e kessú hotá fúno. Tóile ki hotá iín bái, ibáttu hoó foredde né ki añára tuáñrattu hoó foredde hotá iín? Nizor sokót hál forile nize no deké, ar ekzone deké de no. Tuáñra sokór mazé hál foijjé de no, tuáñra thiañ deikkó de. WY thiañ bec bec deikkó to Bangladecór kemor mazé, tuáñra no zaiba. Ankorib tuáñrar uore ekkán hotá mone raikkó, Bangladecór kemot asé de maa boinain baf báiyain. Añí agottú hotá yián tuáñrare zahér gorí diddi. Ya Bangladecór sorhar óite, Bangladecór pablik óite, Bangladecór juan youth brother ókkole tuáñrare beci cúndor gorí hoóra. Saiyó yián tuáñra faiba. Tuáñra faiba de iín tuáñrare agottú hoóidde hotá, iín agottú zana didde. Kiyán hoité gile, ya tuáñrare cúndor gorí hoór, ar motto háñla dhaki hoibó, ar motto galali gorí hoibó, ar motto lorilé mari mari tuáñrare decóttu niyalaibó. Kiyal goijjó yián, hotá yián mone raikkó. Tuáñrare tará foót dóri, átot dóri, tuáñrare beggúnore buzáiyaré hoór. Toóu tuáñra ki gorór? Tuáñrar sit tuáñra loibólla, tuáñrar siyar tuáñra banaibólla, tuáñrar fikir, tuáñrar fozet tuáñra banaibólla fikir goródde báiyain ziín asó. Arkanor mazé, Arkanor hóbor soó, aijja de yar ehónor hóbor edde, haile goto haile giyé de hailler hóbor soó. Tuáñrar dóilla manúic, tuáñrar dóilla maa fuain, bou fuain saitó nozadde, tuáñra saitó nozadde, Bangladecót kemot asó de, ítarar beçi fuain saitó nozadde, héndilla báiyain eçé Arkanor mazé keéngorí maramari gorér soó. Buzí faijjó né? Cúkuriya gorír, eddúr óile onora buzí faijjó faáth yián. Yar dusára faáthot hás goríyoré Bangladecór kemor mazé kissú kissú murubbi ókkole eçé online social mediar mazé kissú hotá uçí aiccé de dahá zar ettefakor babote. Hotá hoóidde inor mazé gollot óile báiyain luk mari aiccó, yián gollot óiye hoiyé yián haçi felaiyum, ziyán gollot óibo hoiyé yián haçi felaiyum. Te kiyólla hoitó, hoóidde de gile maa boinoré zulum gorédde dekídde, sóke bordac nogorédde, étolla tuáñrare hoóidde no. Te yiántu tuáñra abas dila de ki, tuáñra abas, tuáñra dase ettefak óito nodor, tuáñrar dóilla manúic hozon táile ettefak óito nodor, héen hoiyóre kissú kissú murubbi ókkole Saudi Arabot tiyó hoiyé de dahá zar. Añára bóle ettefak óito nodir. Añára honilla gorí nohoitám tuáñrare. Tuáñra hoitó sódde ki RSO, ARSA, ARNA, Islam, beggún uggúa ói zargói, uggúa ói zargói de tuáñra kessú maincé uggúa óito nodor héngor. Tóile keéngorí biccác zaitam añára? Hondilla gorí biccác zaitam? Tóile ya biccác honnántu zabar diyan ekkana gorí mara ganso. Añára nohoiyúm. Hotá hoilé tuáñra ar motto dase añára baraiyaré hoór héng hoibá. Hotá yián iín soó gom gorí. Fúnile onora buzí faribá. এবার কি হয়েছে? দিদি, এবার কি হয়েছে? Toi, báiyain, fúni faijjó? Onora fúni faijjó? Hotá yián fúni faijjó né? Toi añára hondilla gorí biccác zaitam báiyain? Tuáñra hoódde ki, añára ettefak óito nodir buli hoór. Ettefak óito, ettefak hondilla gorí óito, yar dinot duñjja uggúa duk mehénot gorí háde héndilla uggúa manúicoré zaiyóre zodi Rofikka hoódde híte zaiyóre zodi baijjaiyóre zodi héndilla gorí dola mosa gorí félai de gile yar taráttu tiañ foicá nái. Mariyóre matá tatá girá tirá beggún fári de félaiye. Toi tuáñra hoitó sódde ki tuáñra ettefak óito nodor, añára hondilla hoitám ar. Ei iín ettefak gorédde baijjaiyóre beggún dola gorí ódo mazé ettefak gorér héng hoitám né? Niki iín goijjé de iín ador muhábbot appiya oppa goijjé héng hoitám? Báiye, murubbi ókkol. Hoçé giyé goi tuáñra? Bangladecór kemor mazé lamba lamba waz goijjíla de tuáñra hoçé? Hé? Ó murubbi ókkol, tuáñra hoçé? Iín no dekó niki tuáñra? Iín tuáñra sóke no dekó? Toi añára hoilé mottor añára tuáñrare hóraf hotá hoóir héng hoibá. Hóraf hotá zindigi hoibolla mone ebbe lou mane ebbe dile dile toba gorí félaiye. Buzí faijjó né? Te hétolla hoitó saidde báiyain, iínoré fúniyóre, iínoré saiyóre, ettefak edde ettehad hondilla óibo de yián tuáñrar gán tuáñra nize bade research goró no, yar kam báiya. Toi hás goríyoré yiántu, onno Iliyas bodda kessú hotá hoiyé baçi gorí. Ekkán baçi hotá, ekkán lamba hotá, BDBr hotá gán age fúno. Uán faille añí lamattú incállah tuáñrare aramottu fúnaiyum no. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, Rohingya social media 53 second ekkán video, 16 tarik 1 mas 2025. Ei video gán onora tamam hozara tola hoyto deikko dekor. Iín ene moskari bútore zaiyóre Arusur fuain hoódde gunda fuain ziín asé, hon uggúa Rofik hoódde, ede kilip ekkán giyé holla, 59 sekend. Ite Muhaim kemfot, Camp 9, Block C9 likíwa. Añáre 16-17 zone zeéngorí faijjé ítare, zeéngorí fiçí. Fiçí baade, to ítara hono hospitalot no gosé. To céce ítara to thiañ nai de, fua manúic óre loi giyé hospital bótti goráibo, endilla thiañ foicá nai. Tóile ehón ei de Arusur gunda ókkol ham diya. Wajá ki hoi faro na din nai. Fuain 24 gonta Muhaim kemfot goráte zena zulum, bodmaci, maramari, kotla garot. Etolla hoódde Arusur gunda mokbul no. Arusur dekot bát háiye de manúic mokbul no. Tóile ei Arusur gunda fuain inor ham óiye de endilla. Manúicore maron, háron, zena goron, zulum goron, bodmaci goron, tablet bebsa goron, bisaror namor maze foicá háron. Etolla añára sob somoi hoi de Arusur hoódde mokbul no. Ei ze añí 10 minit 17 sekend ekkán kilip ANDF zara, ítarare hétab goijjé, Arusur no dóijje de hono, no dóri kiya, íba lestittú de bair, íba lestir bair. Hotá buijjó? Etolla onora tamam hozorat ól zara asó, búleo Arusur hoódde tonzim íbare millotor montú sofai goríbolla no saiyó, ya íbar dara tika touba goillé ítara kissú goríbo de foólla, en ekkán dilot asé de óile tuáñr imanot komzuri asé. Hotá no buzó? Etolla Rohingya millotor agor ham zodi kissú óibo, ya goittó saá óile duwa tonzim dóri raikí faro, ARA, ARASA, ARA, ARASA. Hotá buijjó? ARASA, ARA. Ei duwa dóri raikí faro. Ar ei ze Arakan National Defense Force ziba, íba to hótom ói giyé. Daktor sábore bair gorí diyé. Taiyó hoiyé bura manúic, tuñí ere dumari gumatán no loiba, age age bair ói giyé. Bóta hoiyé, sarimikká to obosta buzí faijjé de, inú zodi seder beder óibo, hísab gobecona gorí dur gorí bair ói giyé. Baire aiyé mottor gotán ar dhoilla fata juibo tikkile. Fuain suain beggún ore dóri félaiye. Hore, ekka saitwe, ekka fozin fuain fataile ere kenten manot. 50 buari. Lappang ki óiye, kissú doriya zab di moijje, ar kissúre dóri félaiye, ar kissú oinno oinno decot foicce, kissú Rengum foicce, ar kissú oinno mikká sait óiye. E hotá buzí faijjó, ar kissú mori giyé tiri. Te ei óilde Rohingyar durdoca. Ar Muhaim kemfot 24 gonta zena, zulum, bodmaci ar uzu hoddú. Tar hono ham nai. Anari fuain to din nai, leháfora nai, ocikkito murukko, nomaz dua nai. Tui tar ar goribo ki ham, hondin goribo? Bodmaci, zena, zulum bade ar kiccu nai. Etolla ar uzu hoddú nottún sob somoi dure táiba. Ji, ji, báiyain, fúni faijjó, ekkán hotá, yián to Iliyas Bodda ekkán hotá hoiyé, yián fúni faijjó. Te hás gorí ore yián to arekkán kilip asé, 10 minit yián ó fúno. Te yián fúnai ore incállah hotá céc goríyum. Te kiyólla engori dekíle hotá uçí aizar goi de hín tuli koumor montú offline to online ma tuli dibolla sai dibo no. Tóile íba mojbur añár hásé foóñsai hísabe añáttu onorare hámaka koum hísabe, zati hísabe fúna forer, hoó forer. Ín añára honíkkare attack gorí de no bái, koum hoó de ín tuli dóri di. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, masala óilde ANDF. ANDF mani Arakan National Defense Force óiye ziba. Daktor Yunus sáb soho miliyóre. Ar uggwá ar Aziz, ziba Muhaddis sáb, Dil Muhammad sáb. Dil Muhammad sáb, ere ziba uggwá asé ya, millotore ettehad ettefak goríbolla gurú diba no. Ar uggwá ziba Dil Muhammad sáb asé. To añáre ontorottún ekka muhabbot gorí, añí muhabbot gorí, yián binno jinis. To ze hono ek somoi dahá óil, dahá dahá no óil, aijja bout bosór ór, lamba somoi ór. To, ehón Saudi Arab dahá óil. Mazottu zugazug óil, yiántu zugazug no óil, bout bosór ór. To tará uggwá Arakan National Defense Force hoiyóre ziba goijjíl. Tará 50-60 zon moto fuain, 50 zon moto ori, sait uwe dil, sait uwe mani akiya. Ekka foddil de fuain zin, in tarár bútoror hotá, in to lori giyói, kiyó kere daktor sábore tará bair gorí di. Tará tarár bútore bana buni no. Tóile tarár hékmotor hotá yián zanazani ói giyói. Zanazani ónor karone militarir hanot giyói. Militari zará itarao jinis yián buzí loiyé ze itará kiyólla aiccé, hon torika itarare fathaiye. Tui tará hotá tará to somaj foijjonto tuáñra tuáñra training wagaira en ten ikka tikka bibinno hotá. Tóile itarár ek moksod asíl, militarir oinno moksod óiye, céce bana buni no óiyore. To fuain itará inti but fathaiye, fuain intu faraiyore, aizar gori thaimot militari hui faraiyore, dungaiore dóijje, ya kissú maijje, ar kissú prai sát ancto zon, tarár zon mul mul asíl, unore dóriyore faraiyore. To kissú zatta di hono hon koucol moucol gori hono hon hon kissú Rengum foóñsce, kissú oinno zagat foóñsce, ar kissú oinno mikká giyé, ar kissú gudar mudar fori mara tara giyé, hote no fori, halga fore, talga fore. Tóile ehón hotá óiye de, añí hétab goijjum de zará Arakan National Defense Force hoiyóre onora goijjíla, onora ei enferadi tonzimor dara millotor hosara. Ei ze 50 zon nojowan, zin decólla bebohar óito, Arkanolla bebohar óito, fuainunor zibon hosarat félaiyo, zendilla Arkan ar moidde, zedún fuaindor zindigi hosarat giyé, zará zará fathaiyo. Fuain inore búta horon loi giyói, sóra Yemot bagi. Tóile ar kissú zin dáite faijjé giyói. Baki, ero fai fuain dáiyo zagói ne, gaga gaga to, dai óito. Ar kissúre Mog bagi direct faiyé tún búta horon loi zagói. Ehón hotá óiye de zara Arakan National Defense Force goijjó, ar Aziz Dil Muhammad sáb, Muhammad sábor fua. Allah pak onore bála rakók, one ekzon cóksiyot, cíkkito person, e búl kene goró? Añí to acá no gorí ze ontoto oinno honikka búl gorí, one búl gorí bandi acá no gorí. Karon onor knowledge, onor cíkka dikka, zinis iyan bout uore. Acá gorí ainda onora ar tonzim no goijjó. Ar ekkán foramorco. Rohingya millotor bútore, defense or moto, ya jihadi tonzim óile hoó, ya Arkanor hók soinna tonzim óile hoó, zara moidanmuki tonzim. Ér bútore hoyuggúa asé. Hoyuggúa baki gunor nam añí no dóijjum. Kiyólla site inor moidde zaiyóre propaganda óibo, ar onorar zaga ó site inor no óibo. Ei hísafe site inor nam no dóijjum, ontoto añí duwá tonzimore nam dórir. Uggúa óilde ARA, ar uggúa óilde ARSA. Uggúa óilde ARSA, ar uggúa óilde ARA. Tóile ei duwá tonzimor ikká onora faille, onora zara Arakan National Defense Force goijjó de hozorot asó, onora tonzim hoito kissúta bángi giyói. Bángi zehetu giyói, tóile onorar foramorco iyan dim de onora ei duwá tonzimore basai gorí zibat faribar moidde hissá loi felo. Tobe búl gorí felaiyó ya. Ze fuain ehón military hátor dóra asé, inolla 10 lak gorí kúzur folla acá gorí. Ek ek zonolla. Te ek ek zonolla zodi 10 lak gorí kúzur dóile, 10 zon, 12 zon, ancto zon dóra aile dóile hodún tiya? Tui hoi dibo, millot di faribo né tiya ni? Há, zodi hom zon sáb loi zugazug gorí zodi tara súrai fele bibinno hotá goró, osubida nai. Tobe onorare e búl goríbolla foramorco dil hone. Añí yar age hoilam de, onora ahéri touba goríyore, haminottú firi aiyó, millot onorare support goríbo, muhabbot goríbo, ador doya goríbo. Onora duwá tonzim asé, ARA ya ARSA. E duwáttu hono uggwar moidde zai onora hissá loi felo goi, propaganda gán homi zaibo goi, uggwá tonzim homi zon mani ekkán gozob homi zon Rohingya millotor uore. Rohingya millotolla sobsaite boro obab, bala, gozob, musibot iyan óilde Rohingya organization zin. Ei tonzim, oi tonzim, ei organization, oi organization. 50 lak manúcor bútore kuwotore zeén gorí bák bák gorí felaiyó onora. Zinis in onora ki ehóno no buzó? Aró hono uggwá tonzim goríyore millotor moidde hissá loi faitam to. Iyan to propaganda, iyan to bondami, iyan to sikari, duha. Iyan to nofsor bic maron. Tai acá goijjum ar aziz hozorot ol, onora mutobor cóksiyot. Filhal fori torur. Onora cahe ARSA, cahe ARA, duwáttun hono uggwá zaiyóre hissá no. ARSA-t gile onorare zotazoto somman goribo. Manúic un, millotolla ham goitté lemi de iyan forman fa za. Kiyólla tara mat moidan eri no de. ARA side gile onorare zotazoto somman goribo. Kiyá taró ham gorinne manúic, ototo moidan manúic fataiyo, fataro fataibi. Tóile ei hísafe duwá tonzimottun hono uggwá basi onora saile zai faro. Duwá tonzimottun hono uggwá basi onora, onora knowledge power ola manúic. Honnot gile onorar izzot óibo, kodor óibo, zaga ó faiba, ham ó goríyore moza faiba. Hono uggwá side loiyore suba asé. Uggwá department or bútore, manúic bák bák, suba bák bák asé. Kintu onora zano tonzim goijjó na, añí to tonzim no gorí hísafe dun no zani zaibo. Onora tonzim goró hísafe ere uggwá department or bútore bák bák asé, suba bák asé. Hon subat onora ham gorí fariba, suba iba onorare hoito basi dibo. Izzot goriba, ehtaram goriba. ARSA goille onora somman faiba, ARA goille somman faiba. Oinno organization or nam añí no dórir, kiyólla in zaiyore udi matá betá gorí onorar zindigi hósara óibo, onorar somoi borbad óibo, ikká no zaibo. Ei duwá tonzimot faille onora hissá loi faro. Onora tonzim mumikká no goijjó, za búl gorí felaiyó, ahéri touba goró goi. Iya fuain zin ere side uweti akiya side or moidde zin fua fataila, fuain unor zindigi céc. 60 zon fua mani minimum zalem Mog bagi loiyore dui sair mac juddó gorí faitto. Rohingyar ekzon Mog bagi 500. Enough. Rohingya ekzon Mog bagi 100, Rohingya ekzon Mog bagi 1000. Endilla mozbut mozbut dhuwala fuain un borbad diyo, fuain un cíkki diyo asé. Kissú Rangoon foóñiccé, kissú oinno decót foóñiccé, Malaysia, Thailand, ikká dui diri. Ar kissú doriya zat di mori giyói, doriya zat di, guda zat di mori giyói, ar kissú military dóri félaiye, ar kissú oinno side. Ín ar to hon dorhar nai. Fuain to jan rokko, ín ar sai. Ei ze zin mota mota onora fuain, mul mul fuain zin military dóri félaiye, yá onora tiya hottú diba? Zin ola 10 lak tiya dóre sar. Tóile endilla buli goille millotor mottú corom fa fore, ín añára buzíyore onorar mottú hotá tuli dóri, añára to furari mone goró onora social media r mati de, ín galo manúic. Tóile onorar foramorco dite, foramorco dile onora labot zaiba. Tóile labot añí nana goriba. Manúic ekkán business gore de, bebsa gore de, tejara gore de, labot lab gunari dibolla no to. Tóile onora millotor faidalla zodi ekkán ham sóot goitte gele labot lab goriba na, hosara kiyólla óibo, gunari kiyólla óibo, onora to cíkkito asé. Acá gorí onora faidat táiba zodi hotá mani faro dóri. Cahe ARSA side zo, cahe ARA side zo. Tonzim ziba, Arakan National Defense Force iba bángi giyé. Kiyá daktor sáb tuáñra bair gorí diyo, erfore di tuáñra tamam hotá biyén gumor fac ói giyé. Tóile military side to tuáñra fon loiya fore. Tuáñrar niyot ek dóilla asíl, military niyot arek dóilla. Tóile tuáñrar niyot bondó nai, tóile hamman no fos ói giyé. Ar aró hoddúr side óiye, e side ottún ze abar tuáñra ziyan niyot goijjíla, e niyot zu furo óiye, buzó bar keén gorí, hoddúr dure. Añí fura hotá bángi no hoir. Añí biyén zanir, buzíyo farir. Ki goittó saiyé yían ó hoi farir. Military ki goittó saiyé yían ó zanir. Military hon harone tuáñrar uore bodnozor yían ó hoi farir. Tóile onora hosara bul gorí félaiyo. Tóile ahéri touba goríyore, faille ham goró dóri, noóile eri diyore, fissá zogói. Gór bari ham goró goi, osubida asé na, sasuri goró goi, osubida asé. Ar zodi hoó no, millotor ham hámaká goijjum goró dóile, duwa side asé, onora izzot goribo, kodor goribo, ehtaram goribo. ARSA side zo, ya ARA side zo, duwa side loiyore onora ham goró goi. Mazottu tin gula di sin bul gorí félaiyo ya. Mumikká zodi abar endilla hon organization nizera goittó sóot dóile, aró hosara zaiba, bala musibot foriba, millotor mottú sára sóta lagi aiba. En no goijjó hozorot ol. Allah pak onorare buzi amol goribar toufik douk. Ainda e bul ar no goriba buli ahéri touba goriba loi. Iya fuain zon hosarat giye, fuain zon jani bila fuain hottú aniba, 50 zon hottú aniba, cíkkito fuain hottú aniba. Osombob. Tóile fuain hosarat fori giye. E bul ar zindigi no goriba buli touba goriba loi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, ji, añárar Iliyas Bodda sáb, beca beci cúkuriya onore. Hás gorí fura Rohingya zati zedún asó beggúnore añár torfóttu cúkuriya zanair. Ar cúruttu hotá ziyán fúnaiyí, yiánore fúniyóre tuáñra zedún Rohingya zatir baf báiyain asó, onora yiánore risarc goríba buli acá gorí. Endilla manúic iín añáráttu Rohingya dorhar nái, íte Rohingya náiyo, íte ehón Mog ói giyé goi. Zone Kuran Córif uribo goile íte Mog ói giyé goi. Buzí faijjó né? Ji, ji, cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.